Adat Batak. Adat Batak, hubaen disi pernyataanku, adat Batak niihon, diikat oleh aturan. Ndang asal mardalan adat i. Itu maksudnya. Aturan, norma. Jadi adat itu tidak suka-suka. Bukan kebiasaan sekarang adat itu, kebiasaan dahulu. Maka adat Batak adalah kebiasaan yang baik, yang baik tentunya. Enak tu di hata na so baik. Tu hata na so hasea. Ya, adat Batak adalah kebiasaan yang baik yang disepakati menjadi norma aturan bagi suatu komunitas. Siapakah komunitas yang dimaksud? Adalah orang Batak. Yang dilakukan secara terus-menerus dari dahulu. Songon i na jolo, songon i sahat tu sonari. Itu maksudnya. Jadi konsisten dia. I do adat i sasintongna. Molo adong di tonga-tonga dirubah, tabaen ma na mambuat songon hami ma rupani, na binaen ma na mambuat boru Manullang pe tong na tulang. Ya, nggak boleh dong. Nggak boleh itu disebut adat. Nah, baen sonari namanya. Kalau adat yang disebut adat adalah yang dahulu itu disepakati. Dari dahulu sampai sekarang. Ini menurut KBBI, bukan menurut saya. KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia. Namun saya menyimpelkan pemahamannya, pengertiannya. Kalau di KBBI kita baca pasti panjang, tak, tok, tak, tok, tak, tok, tak, ada beberapa kalimat. Nah, molo tadok aturan adat i. Ketika kita menyebut dia adalah diikat oleh norma, diikat oleh aturan. Dari mana kita bisa mengatakan itu? Dasarnya apa? Ojahanna aha? Rap taboto do ra angka amang, sude do hita sepakat mandok adat Batak ojahanna adalah DNT seperti yang disebut amang pendeta tadi. DNT, Dalihan Na Tolu. Nah, terus Dalihan Na Tolu bicara apa? Apa katanya Dalihan Na Tolu itu? Tangkas do ra amang taboto. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Titik, ndang adong. Nggak ada kata lain, nggak bisa ditambah, nggak bisa dikoma. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Maka ketika itu kita sepakati adalah Dalihan Na Tolu menjadi dasar maradat kita, maka kata-kata yang muncul di awal adalah ingkon. Harus. Molo so manat ahu mardongan tubu, aha ma na terjadi? Molo so mampu ahu mangelek boruku, apa yang terjadi? Molo so hupasangap husomba hulahulaku, apa yang terjadi? Maka ingkon manat do mardongan tubu menurut Dalihan Na Tolu, jala ingkon elek marboru, ingkon somba marhulahula. Next. Dalihan Na Tolu yang disebut manat, elek, somba. Apa itu? Sesungguhnya apa itu? Isinya apa itu? Ruhnya apa itu? Adalah perilaku. Itulah. Jadi Dalihan Na Tolu mengatur perilaku, bukan mengatur kata-kata. Bukan mengatur umpama, umpasa dan segala macam, bukan, mengatur perilaku. Perilaku yang bagaimana? Perilaku yang harus manat mardongan tubu, perilaku yang harus elek marboru, perilaku yang harus somba marhulahula. Jadi angka amang, jotjot do prihatin ahu, prihatin hita mamereng. Molo didok Dalihan Na Tolu, godang banyak orang berbicara, ya, apalagi angka dongan na malo, ya, pejabat, pasikola na tinggi, hatana ingkon sibegeon nama. Dalihan Na Tolu i ma somba marhulahula. Salah fatal do. Ada urutan yang pasti. Itulah aturan itu. Itulah makanya kita sebut itu tadi aturan. Siapa yang pertama, siapa yang kedua, marhulahula, parjolo, somba marhulahula, jangan-jangan hidupnya di bawah ketiak istri. Sorry, angka amang. Nga godang songon i angka na i, DKI. Ala diatur inanta i do ngoluna dohot peranna siganup ari, ujungna gabe sai pikiranna manjadi dalihan na tolu lah hormat marhulahula, so tidak. Atau elek marboru, tong ninna tidak. Nanti kita bicara boasa. On ma lapatan ni urutan i. Holan sorang halak Batak parjolo do i marhahamaranggi. Itu dia. Begitu saya lahir, hahaanggiku do na adong da. Abangku do na adong. Sebelum anggingku ada tubu, berarti nga adong abangku, ibotongku. Anggingku tubu ni amang muda. Itu parjolo da. Begitu kita mengenal dunia ini, kita menganggap marhata ada. Dung mangoli pe halak Batak asa marhulahula, tingkos do kan amang Pakpahan. Tulangta si amang Sintua Ate Siagian, ndang hulahula. Hulahula ni amangta. Hulahulamu ise? Marga ni pangolianmuna. Jadi so pintor adong jolma mandok, ai ma, somba marhulahula, asa marhulahula do sude jolma. Angka naung mangoli jala maradat do naung marhulahula. Asa tong di halak Batak selalu do antong, nian amanta Sintua Hutapea selalu do i dipoda. Unang i tong mangkatai hulahula molo adong naeng adat, naeng pangoli boru tulang Lubis, naeng pangoli anak tulang Lubis. Sesungguhnya belum waktunya berbicara dengan hulahula. Kuatkan dulu dengan kakak adik. Satahi do dohot hahaanggi, angka anggi naeng mangoli anakna. Tontu boi ma disi dohot boru, ito, lae, hela, naeng mangoli paramanmu. Di situ dulu. I do konsep ni aturan i. I do konsep ni aturan i. Jadi ingkon parjolo do parhusip na marhahamaranggi. Dung i dipaboa ma tu boruna asa ditumpaki. Nah, dung dipaboa tu boruna ditumpaki, laos dipaboa ma, dipasahat ma tu hulahulana asa dihorasi jala digabei. Pada prinsipna, i ma na taanut halak Batak. Panggabei, panghorasi do anggo hulahula. Panuturi dongan tubu, panumpaki boru, panggabei, panghorasi. Tangiang do sian hulahula. Ndang tung jalo hepeng sian hulahula laho pangolihon anak niba. Jaloon ma songon dia panuturion, songon dia do tehe adat ni hita, songon dia do hita laho pangolihon anakta on, jaloon ma pandapotan sian hahaanggi. Dung sepakat na marhahamaranggi, tumpaki hamu hami, lae, hela, i ma tu boru. Dung sae i, gabei, horasi, rajanami, ulaonnami. Itu urutan. I do na nidokna dison. Jadi asa rap do halak na marhahamaranggi dohot ibotona marsomba hulahulana, mangido tu hulahulana. Next. On pangantusionku do hubaen sian pengalamanku dohot literasi. Ia pangantusion pangalaho na manat, na elek dohot na somba. Parjolo na manat. Na marlapatan do i sude ulaon manang na masa di halak Batak ingkon parjolo pabotohonon, pasahaton tu dongan tubu, asa dituturi jala dipature. Dung i dongan tubu na sumolhot ma paboahon pasahaton tu dongan tubu na rumao martangga panjojori. Suang songon i nang tu horong na asing na ro manang niontang di ulaon i. Pasahathon ulaon tu dongan tubu na marlapatan do i pasangaphon. I ma, disi ma inti ni hamanaton i. Ingkon tu dongan tubu do iba parjolo menyampaikan segala sesuatu. Ai manang aha pe ulaon ni halak Batak, molo so dipasangap dongan tubuna, dalam Dalam kurung, molo so denggan dohot dongan tubuna, songon dia ma marsangap ulaonna? Artina, ndang sangap ulaonta i molo so disi hita na mardongan tubu. Santabi, molo hundul mamuli ma borungku, diboto halak do lima hami marhaha maranggi. Hape marbada ma do anggingku dohot abangku, holan ahu disi. Boha ma dohononmuna, pi. Tu haha anggim pe ho padomu, ba boha ma padomudomumu tu ahu, ninna ma, tapungu ma kan. Sai songon na mardis ni roha ho tu ahu, manang-manang tu ahu, hape tu haha anggim pe ho ndang boi. Maka hidup kita dimulai dari rumah tangga selalu itu orang barat. Denggan so na marhaha maranggi, baru martangga panjojor. Dongan tubu do pagar niba. Jadi pagar. Handang. Ala dongan tubu do na manjaga iba sian mara. Pada dasarna i do da. Ai molo hudok ma jo marbada ahu tu Jawa, ndang pintor margalius jobongku, donganku laho marbada tu halak Jawa, manang na tu Betawi. Haha anggingku do kan, on do pagar. Molo tung hata bada pe, ai marbada da, holan contoh do da tabaen. Nah, dongan tubu do hagogoon niba maralohon halak na asing, o so pasti do. Iben do, alani i do prinsip ni halak Batak, sai parjolo didok gabe. Ai molo holan sisada-sada do ahu tubu ni damang, boha ma be maralohon halak na torop. Tapi ketika kami ada tujuh orang kakak beradik, orang lain juga belum bicara apa-apa, kita orang lain juga udah segan. Labe do ta mangalului dope tu halak. Nah, itu dia. Jadi dongan tubu i do hagogoon niba maralohon halak na asing. Jala laos dongan tubu do sibahen hasangapon di iba. Bereng hamu angka amang da. Molo hasangapon tarida be biasana di parmatean ni na matua. Jadi molo na marhaha maranggi adong pitu, hape ndang tarida disi. Mate amanta, dongan tubuna pe ndang tarida, holan tetangga do, ba boha ma parsangapna. Dia do hasangaponna. Lanjut. Nah, masuk ma hita nangkin na tabahas hamanaton. Laho ma hita tu na elek. Tangkas do dihagogohon halak Batak, na boruna do sipudun jambulanna. Dalam arti, boru i do pangunsandeanna, boru i do situhu ulaonna. Di sini nangkin pangidoan ma panumpahion sian boru. Jadi boru i ma manuhu. Asa memang boru itu satu. Kadang-kadang melebihi yang lain. Molo denggan do hubungan ni halak tu boruna. Alani i tung mansai susa do ulaon ni halak Batak molo so adong boruna laho mangulahonsa. Oh iyalah. Sude do ma hita mamboto i ate, molo gabe boru ni angka dongan do pinangke manang na bapak catering na pasti tidak lagi. Ah, sai aha ma, aha ma roha, boha do annon, boha do annon, boha do annon. Ai molo pala boru niba do pos roha. Ai boi do tong hundul iba tenang. Ai au molo pamuli boru tiga hari, pamuli anak tiga hari, hundul tenang do au, alana do boruku. Saya tidak pernah bingung itu. Apapun secara teknis mereka, begitu saya serahkan sama mereka tanggung jawab, itu akan beres. Pos roha. Jadi disi ma arti ni parboruon i. Boi sidung jala ture do ulaon ni sasahalak nang pe pogos ibana, molo adong do boruna na boi pangasahononna jala las roha ni boruna i manuhuk ulaonna. Marujahan tu hata ni situatua na mandok, songon na mandanggurhon batu tu dolok do na mangalehon tu hulahula. Itu contohnya tadi. Artina, molo mate au marsogot, anakku pogos. Helangku kebetulan boi jala burju. Boi do au saur matua, jala boi do sangapku laho hubaenon ni anakku si pogos-pogos on, molo didukung borungku. Oh, sangat bisa. Jala sipsip do i antong, ndang botoon ni halak i. Lae, bapanta on ganjang umurna, nga singkop be sude tanggung jawabna, nga mangoli hamu, nga mangoli hami. Jadi boha be, ingkon baenonta do saur matua marulaon na sama. Ah, ai ndang adong hepengku, ninna anakku. Maposo roha. Mari kita hitung. Ninna boru, ninna laengku, ninna helangku. Ho ma jongjong, ho ma mangkatahon, ho ma mandok, anggo biaya si 150 juta i, hubagi tolu hami pe. Ninna helangku. Itu kan? Pokokna anakku, alai boi sangap au. Unang jo di ulaon hamatean, di ulaon na asing. Boi do tarida au torus sangap bolukki di parngoluon on, molo dipasangap angka helangku, nang pe pogos anakku. I do na naeng tadok disi. Jadi asa unang be, aha do, rebe-rebe marboru. Santabi, ndang siparenta au. Bukan. Ndang siparenta au. Ya. Alai sipasahaton tanggung jawab dohot ulaon tu nasida. Sorry, ndang adong kata parenta di halak Batak. Ya, godang di son manang. Ah, ai dia do hak i. Asa pinarenta. Ah, sorry. Ndang ada parenta, ndang boi parenta tu boru. Adong na sada nai dison, disi turun do boru tompuran hulahula. Catatan, manang na sadia godang pe pambahenan ni boru tu hulahulana, tumpak do i goaron, ndang boi iribe-ribe. Ada na tada sinangkingan i. Jadi sipsip do helangku na tolu on manumpahi anakku on laho pasangaphon au. Tumpak do i dohonon. Ndang boi umumhononton i, ai si Pangaribuan do mambahen asa sanga amanta Ompu ni Samareha, nga bebe sahit bulu annon i. Tidak bisa. Next. Somba marhulahula. Nah. Ingkon manat do hita, Ama. Hah? Ala hata somba. Kebetulan hurianta terus, aha do, botul-botul do 100% somba tu Debata. Somba ma Debata, somba Debata. Alai hata somba di halak Batak ndang songon hita marsomba tu Debata. Yang kita yakini total i, Ibana do Tuhan Debatanta do na mambahen hita adong, pencipta. Debatanta do na melindungi hita di ngolunta, Debatanta do na memelihara hita. Tiga fungsi. Alai hulahula tidak. Hata somba na marlapatan do i pasangaphon. Ndang songon pangantusion marsomba tu Debata. Haroroan ni hagabeon do hulahula. Biasa, ala boru ni hulahula i do na gabe inganan, wadah, penaburan, panaburan. Boi disaburhon, wadah, aha do goarna, porlak, panaburan, jala panuanan boni ni hagabeon. Ndang adong jolma na mambutak sian bulu jala madekdek. Santabi, kan hata alat do inanta. Anggo ndang adong, santabi, anggo ndang taalat inanta, tabaen gabe dongan saripenta, sadihari hita gabe, boi gabe. Di dia langsung hita gabe? Ndang mungkin. Dalan ni hagabeonta melalui ina. Na taoli, na taalat. Alani i do tong ba memang pantas do hita da pasangaphon tu hulahulanta i. Sangat pantas lah. Marhadomuan tu pangantusion na di ginjang i, ya, di hangoluan halak Batak do mamasumasu jala mangeakhon boruna dohot helana asa gabe. Asa adong patureture huhut manumpahi ulaonna. Padomu tu pemahaman ni elek marboru nangkiningan i, ai hamoraon ni hulahulana do hagabeon ni boruna, hata na asing, panggabei pangkorasi do hulahula. Asa tong da. Saya selalu katakan, mataniari binsar do au tu angka gelleng. Selalu menyinari tanpa mengharap. Itu tong molo natorasna. Jadi ingkon tangkas do. Sian pamanganta, sian pikiranta, nang sian tondinta, ingkon mamasumasu do hita tu gellengta. Santabi, annon boi do tapangido tu amanta pandita. Sala do mamasumasu gelleng, molo au mandok ndang sala. Alana, molo sala si Jangkot do na pasupasu. Jadi anggo gelleng langsung do antong ndang sala mamasumasu. Alai molo angka keseluruhan, ingkon na martohonan do na Jadi, boi do non tapangido non, nasida songon dia pangalaho i. Ai molo pinasangap hulahula, molo so pinasangap, artina ndang tapasangap hulahula i, boi masa do ndang sipanggabei, sipangkorasi manang sipasupasu hulahula i. Artina tong, molo tapalea do hulahulanta, simatuanta, ba boha do rohana be martangiang, ia suda do tondina be martangiang, hita ndang mungkin be. I do na tajaga tong, maka jagalah kondisi kebatinan ni hulahula i, asa torus manggabei, mangkorasi tu hita. Holan on antong, santabi, godang do angka jolma parungungungut. Holan so dibaen marboru, marungungut. Holan anak, holan dibaen, holan dapotna, holan boru ndang adong anak, marungungut. Nah, adong do di halak Batak. Adong rumusan na paling poda, na paling kuat adalah ndada simanukmanuk sibontar dona. Ndada sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Gak boleh kita mengatakan ini harus buat saya. Apalagi di dalam Kristen. Maka molo holan boru pe di ahu dilehon Tuhanta, so tung marungungut tu hulahula. Molo holan anak pe dilehon hulahula, dipasupasu Debata tu hita, so tung marungungut tu hulahula. I do na naeng tadok. Ndang adong dalan na hita marungungut tu hulahula. Alai na pasti, dalan ni hagabeon di halak Batak adalah haroroanna sian hulahula i. Na dilehon hulahula i do tu hita boruna. Anggo ndang dilehon tu amang sintua, tapi ia boru Siagian, na disetujui, dia dapot pahompu. Pahompu, ate. Jadi, next. Jadi, dalihan na tolu martondihon. Nah, on mansadi, on do rasa tadi amang menjadi sangat perlu. On do na hudok sian ginjang. Sian ginjang, dalihan na tolu martondihon. Maksudna, hata Batak martondihon do, didok di luarna, alai maksudna di Indonesia, memiliki jiwa atau memiliki ruh, hados, hados, dos, kesetaraan, keseimbangan ni hagogoon, kekuatan, jala harentaon, keteraturan. Alani i, ndang adong houm manang golongan na tumimbo, na umolon, na gumanjang. Ndang dohonon hulahula na tumimbo sian dongan tubu, nggak boleh. Ndang dohonon hulahula na tumimbo sian boru, nggak boleh. Memiliki kesetaraan. Rap mangkaporluhon do di dongan tubu, ai hulahula i pe porluhon dongan tubuna, hita taporluhon dongan tubunta, borunta porluhon dongan tubuna, boru dohot hulahula. Ingkon rap mambahen do, rap manuturi, maniroi tu dongan tubu, ingkon manggabei tu boru, jala manumpahi tu hulahula. Maka itu akan berjalan selaras, seimbang, ibarat orkestra. Musik, organ di sana, tiup di sini, gitar di sini, gendang di sini. Tapi ketika orkestra mulai dimulai, semua akan indah, akan enak kita dengar. Nah, ketika keharmonisan di dalihan na tolu itu dimiliki orang yang ada di dalihan na tolu itu, pasti seperti orkestra. Alani i, manat ma asa uli, marsituturan ma sitiroan, elek ma asa disomba, jala somba ma asa dielek. Lanjut, elek. Ala pedoman ni ngolu siganupan i dohot ngolu paradaton, pedoman beretika, pedoman bermartabat, pedoman beradat do adat Batak i, didok natuatua. Adat ni angka raja do adat Batak. Raja do da. Ndang adat ni dakdanak. Alani i, ingkon marpangalaho jala marhata na raja do na mangulahon adat. Holan naung tardok raja do na boi mangulahon adat Batak. Ya. Naung ise do naung tardok raja? Naung mangoli. Jala maradat. Anggo mangoli so maradat, ndang raja dope antong di halak Batak. Anak ni raja dope dohot boru ni raja. Jolma na so hasea, na so maradat do na so marpangalaho adat. Dipastihon do i. Holan so maradat, adat hasea, tor inda do. I do na naeng tadok da, soal hasea ekonomi, bisa saja do jenderal na hasea dohononta secara adat. Tapi manang na jenderal, pengusaha. Perusahaan na ro di dia, jet na pribadi pe olo 10. Tapi tetap do dohonon ni jolma na so hasea, na so maradat. Sitonahononhon do adat i tu na umposo marsudutsudut. Angka amang, molo so sala, adong do di Alkitab, di Musa piga do i amang pandita, gabe lupa do au. Sitonahonon do hata ni Debata tu angka pinompar. Tingki hundul ho, laho modom ho, surathon di bohang ni pintu, bahkan surathon di, aha do, laho masuk tu huta tahe amang. Harbangan. Jadi antong molo naeng gellengta mangantusi di adat i, bertanggung jawabta do antong hita. Hombar tu hata ni Debata di Musa i. Molo naeng gellengta i mangantusi taringot tu hata ni Debata, ingkon tonahononta do antong. Torus. Tingki hundulhundul ho, tingki mangkatahatai ho, laho modom ho, hatahon hata ni Debata tu gellengmi. Nah, molo paduli dope hita di adat Batakta on, ala uli do menurut au, ya kenapa tidak juga? Tingki makan bersama hita, tahatahon songon on do da inang da. Adong dope hita nuaeng na parade. Tu hamu na umposo, na naeng hudok secara pribadi. Tolong parade hamu anakmuna mangoli, borumuna muli. Parade hamu, dung na marbaju do dung masuk SMA, tulang, maengki, ya, dohot tulangki. Boi paboaonmu, na paradehon da, tu marga aha do boi muli borumi. Boru aha do na boi buaton ni anakmi. Dan seterusnya, dan godang do na boi sipasahatonmu tu angka dakdanak i. Unang antong da. Songon na rasa nuaeng, godang binereng. Sai unang mamasa di hita. Ba magodang do na hita tu na matua, ba i pasombu. Dung mangoli au inna, i tong diadathon. Masa sih kita orang tua tidak mempersiapkan anak kita mau nikah? Oh, persoalan besar, persoalan besar. Tapi do alani i godang angka na jolma na sirang nuaeng. Tapi itu menjadi perlu. Jangan-jangan. Nga pola halak Batak harus dipasupasu di gereja, dipasupasu di adat. 3 bulan nai sirang. Dung maranak sirang. Nion sirang. Kenapa? Unang pola tasalahon antong, ah, na gereja pola, gereja on, HKBP pe langsung. Jangan salahkan orang lain. Sorry. Au dohononku do tu hita, jangan salahkan orang lain ketika anakmu ada persoalan. Yang pertama salahkan diri. Karena apa? Pendidikan pertama dan terutama buat manusia adalah dari orang tua. Ya, dari siapa? Masa dari tetangga? Masa dari om? Pertama dan terutama. Jelas, Bu? Jadi, kok kita, maka, ayo, amang pandita, tanda dengan patung hangoluan, tois do hamagoan. Nah, sangkap, tujuan marpangalaho adat dohot mangulahon adat, asa dapotan pasupasu, sambulo pinarsinta ni roha. Jadi, santabi angka amang, asa manat hita maradat nuaeng. Saya harus katakan, maradat ndang marpesta. Oh, bukan. Itu beda. Itu beda. Maka maradat, maradatlah. Bahwa suasana adat itu menjadi seperti pesta karena banyak orang makan bersama. Oh iya, baru suasananya yang pesta. Tapi inti dari na mangolihon anak tu lakon mulu marsogot adalah maradat. Manggarar adat tu parboru. I do intina. Manjalo adat sian parboru. Ai ise do na maradat, holan dua do. Mangalehon dohot manjalo. Ai anggo musik, dia suasana itu adalah tambahan. Adalah kondisi suasana di adat i. I do na naeng tadi. Nah, asa boha? Jadi diulahon halak adat, kita pastikan molo diulahon halak pe adat, laho asa dapot do hagabeon. Jadi di adat i, tangiang ni angka sude na torop, na pasti, marhite-hite umpasa. Asa bintang na rumiris tu ombuna so. Itu kan dua. Itu kan dua. Sude do dua di dalam adat. Dua kepada siapa? Kepada Tuhan. Supaya apa? Asa dapot na tolu on. Marhagabeon ma ho. Marhamoraon ma ho. Marhasangapon ma ho. Itu tujuanna. Ndang laho patulusi asa jadi kalak au jago au. Pake ma jasu. Pake so siaha. Sudah lo bantu dunia tapi ya. Pake ma buti-buti. Masa. Itu kosong. Kosong, kosong. Adat bukan luar. Adat bukan kompetisi. Adat bukan performance, pertunjukan, penampilan, bukan. Adatlah berdoa menyelesaikan urusan budaya sesama manusia dan berdoa kepada Tuhan untuk mendapatkan apa? Hamoraon, hagabeon, hamoraon, hasangapon. Itu tujuannya. Hupastihon do i ala boha. Coba kita baca literasi bangke habatahon. Sude umpasa pasti tujuannya untuk ini. Untuk yang tiga itu. Sude umpasa. Ate amang situa Hutapea. Ndang adong umpasa na gabe pilihan. Ingin meminta kepada Tuhan supaya dia marhagabeon, supaya dia marhamoraon, supaya dia marhasangapon. Itu. Nah, boi ma ra, lanjut dulu. Catatan, marlapatan do urutan di sampulu i, ha? Tong do songon urutan di dalam yang na tolu. Pertama, songon on do filosofina da. Boasa ingkon hagabeon parjolo? Ndang hamoraon, ndang hasangapon. Godang do halak na malo na halak Batak, anu, tolu ha, tolu ha inna, tolu ha, hasangapon, tong inna. Manang hamoraon, anu. Marfilosofi. Holan mangoli ho amang tarpulon, parjolo do di adat i dipangido hagabeon. Godang ma anakmu, godang ma boru. Adong ma donganmu mangula, masiurup-urupan ma hamu mangula. Dapot ma hamoraon. Dung gabe ho, mamora ho amang tarpulon, di ngolum siganup ari tadi ma na sonang ho na hasangap. Ai sude ma pahompum dohot anakmu dohot parumaenmu, bapa, managihon ho. Sangap ia ma da. Itu. Jadi marurutan, godang ma itu hasangapon. Hamoraon, alai tong na baen mamora ibana. Hasangapon, alai tong so naeng sangap ibana garejo. Ada aturannya. Itulah normanya. Jadi, ingkon parjolo do hagabeon i tapangido. Baru di na gabe hita rap mangula ma hita, orai na mora, martangiang ma roha, ro ma pasupasu tu hita gabe mamora ma. Dung di hamoraonta i, hamoraon ni halak Batak, adong do tong penjelasanna, alai singgung ma hamoraon ni halak Batak bukan semata-mata harta. Bukan semata-mata harta. Hamoraon ni halak Batak, mora na jolo molo didok adalah orang yang peduli. Molo hartana do godang. Na makanya hanya peduli dengan halak do. Anggo holan hamoraonna do godang, ndang adong peduli. Itu. Nah, siingoton. Asing di Dalihan Na Tolu di pangomotomo angka ompunta na parjolo do umpama laho paingothon halak Batak di sude tingki jaman na mandok, Ompu Raja ni Jolo martungkothon sian na puti, na pinungka ni na parjolo siihuthonon ni na parpudi. Sekarang banyak beredar. Umpama do, ndang umpasa on. Hah? Barat beredar. Ompu Raja ni Jolo martungkot sian na puti, na pinungka ni na parjolo sipatureon ni na parpudi, katanya. Dan orang itu, ya, secara sengaja mengatakan, "Saya kan sudah pintar, saya kan ahli teknologi, saya kan teokrat, belajar ke mana-mana. Masa saya tidak bisa memperbaiki apa yang dibuat oleh opung saya?" Seolah-olah pemikirannya, opungnya kan tidak sekolah. Jangankan teknologi dia tahu, manurat sudah sekolah. Padahal agama. Unang be ahu tabiat ompunta i. Nang pe so diboto manurat, nang pe so diboto maretong, anggo ahu mandok, angka na bisuk do ompunta na jolo na mambaen adatta. Na bisuk do ah. Boi do hita umalo, alai belum tentu hita umbisuk sian angka bapanta. Sitongka hami. Godang do jolma nuaeng. Bah, songon ahu ma. Ala SPP do, sekolah SPP, sekolah pokok pisang sian hita. Anakku angka sarjana, helangku S2, gabe dohononna ma umalo umbisuk imana sian ahu, pikir do ahu. Bahwa umalo hita nuaeng taringot tu portibi on, oh iya. Alai umbisuk do hita sian angka ompunta. Sitongka. Anggo ahu mandok tidak. Jadi ingkon ingot do hita. Adong hita nuaeng tanikmati teknologi, sains dan tanikmati kenikmatan on adalah karena orang tua kita. Kedua, laos dipaingothon do muse marhite-hite hata pandohan. Adat na so jadi muba, uhum na so jadi mose. Artina, molo pe adatta i, aduh, peralatan ni adatta i taganti. Molo laho hita tu Amerika, ndang dapot hita be napuran. Gitu? Mangganti napuran, tabaen bulung-bulung antong. Kenapa tidak? Boi do berubah. Ai dalihan na tolu sandiri nga muba. Na jolo batu do. Habis batu, nga gabe bosi. Habis bosi, ndang adong be. Ai so adong be dalihan pe nuaeng, dalihan pake alat Batak be. Ai nga markompor. Ya kan? Bendanya boleh berubah, tapi falsafah dan jiwanya, ya jangan diubah-ubah lah. Hita disuruh nuaeng, kan, kalau nuaeng, parsikola na timbo nuaeng. Timbungkan jolo, baen tu songon rumosa ni dalihan na tolu, belum tentu bisa kita. Alai ompunta ma boi. I do na naeng tadok disi. Lanjut, Bapak. Ah, jadi, sorry, tasinggung. Di halak Batak, berapa menit lagi, Bapak? Habis? 5 menit. Di halak Batak adong do pajuk. Kristen menganu apa? Memiliki 10, pajuk 10. Molo halak Batak tolu. Jelas. Patik na unang, patik na sitongka, patik na dangja. Molo di halak Kristen on ta dua do. Dang jadi do unang. Tolu tehe ate, molo hata Batakna, dang jadi ahu tu Debata. Ingkon pasangaponmu tu natoras. Molo tu hubungan sesama, unang manangko, unang, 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 unang. Gitu kan? Jadi molo di halak Batak. Nah, rumusan ni patik ni halak Batak jelas. Sian na baru sorang sahat tu doli-doli, unang. Sian doli-doli sahat tu naung sohot poso dope, sitongka. Alai molo nunga natua-tua songon hami on, dang jadi. Jala uhum tu pangalaho na mangalaho si dang jadi do na tumingkot. Molo melanggar dang jadi natua-tua songon hami on, uhumna mansai. Molo tu dakdanak, unang jamai api i so tung matutu ho. Dang adong pola uhuman tusi. Hira dos do upatik ni hakristenon. Molo didok dang jadi ganaonmu ninna, digana jolma i, tumimbo do uhum tu jolma molo dilanggar hata dang jadi. Daripada uhum. Lanjut. Ah, jadi tajaha ma on, annon, adong do praktekna, jala boi do taha diskusi da, amang da, surat tamuna ta lanjut. Ah, hami on pe, terus lanjut. Ya, lanjut. Ya, terus kesimpulan. Ya, songon i ma jolo hata ma, molo gabe maganjang hutik i hape slot waktu ndang tarbaen panitia, ba, songon i ma jo alana boi do jahahonta, sian i ma, sian das i ma non, ojahanta laho mambaen sungkun-sungkun angka amang ate.